mus txeeb na xwb na, tsam neb mus txeeb ces niam txiv muab neb nplawm na mog. Thiab yuav mus noj ces los kom kuv muab nyiaj mus yuav na. Xwb es, koj nyob es, koj txiv yuav saib qhov txhuv rau lawv tim taj laj, koj nyob saib tsev ntsis kom Ntxawm lawv tu vaj tu tsev tej na. Ntawd mas niam, ib pliag kuv mam li hais rau Ntxawm lawv kom lawv tu tsev os, txiv neb mus, neb mus neb os. Niam, txiv pab tsis na. Txiv mus hauj lwm los na. Niam, ntawd ces kuv tawm mus nrog phooj ywg sib ces mam los. Ua li mas mus ua zoo saib na. Niam, koj dab tsi os? Me ntxhais, twb yog kuv zaub noj xwb os. Me ntxhais, cov zaub no kuv twb tib siav, muab tso mus rau mov noj, wb mus nrhiav zog ua. Rau mov noj wb mus nrhiav zog ua, nyob los nyob xwb twb tsis paub ua dab tsi ces wb mus nrhiav zog ua saib puas tau peb kis nyiaj los siv os. Niam, koj laus ces koj nyob es kuv mam li mus nrhiav zog saib puas muaj zog ua. Kuv tuaj npaj neej, koj ua dab tsi nyob tsev os? Lam muab lub niag coob qaib no kho xwb. Koj tuaj no muaj dab tsi npawg? Ua ntev ntev lawm, lam tuaj saib koj, tuaj nrog koj tham pem ua si xwb npawg. Ua li ntawd npawg, ces ib zaug ntawd muaj dab tsi mam tham. Npawg, koj tuaj no muaj hauj lwm dab tsi los koj lam tuaj nrog kuv tham pem ua si xwb na? Ua npawg, tsis muaj tsi tab sis mas ntev ntev lawm, thaum wb kawm tas tsis tau tuaj saib koj li thiab, tuaj saib koj, saib koj nyob li cas thiab, wb los kawm tas thiab ces wb kuj mus nrhiav poj niam rau, yuav poj niam rau, mam li mus nrhiav saib puas muaj hauj lwm ua no. Ub npawg, koj tias kom wb mus yuav poj niam no, mus yuav hluas nkauj, poj niam lawv poj niam xwb lawv puas kam wb yuav mas. Ub npawg, txoj kev sib yuam kev koj tsis yog li ntawd. Mus tham hluas nkauj yuav los ua wb ob tug poj niam xwb, tab sis mas tos kuv hais ntawd los cov laus thaud na lawv yeej txwm tias mus yuav poj niam no ces thiaj hais ntawd xwb, txoj kev sib yuam kev. Li ntawd los ntshe kuv nkag siab yuam kev xwb yom. Es wb nyuam qhuav los wb twb tsis paub tias thaj tsam no muaj hluas nkauj nyob qhov twg ne. Ub npawg, kuv twb hnov tias tom lawv lub zos qhov ntswg twm tam sim muaj hluas nkauj coob kawg no lauj. Yog koj xyeej sij hawm no kuj npaj wb mus, wb mus tsham ib hmos mam los saib puas muaj tej tus haum siab. Li ntawd tsuav koj npawg ho pom li ntawd los zoo mas, es tos kuv npaj nam khaub ncaws tej wb mam pais. Npaj nam khaub ncaws tej mam pais. koj lam yuav kuv los vim nyiaj txiag, koj los yuav kuv vim kuv muaj nyiaj. Nyob zoo hluas nkauj, koj de txiv noj los? De txiv noj, neb tuaj los? Es tus muam, koj lub npe hu li cas thiab nej yog xeem dab tsi ne yom? Kuv hu Ntxhoo, xeem Lauj. Es neb yog tuaj mus dab tsi a? Neb yog xeem dab tsi thiab npe hu cas? Tus muam, kuv yog Xwm Lauj, ho tus npawg no yog Neeb Hav. Li ntawd tus muam, nej txwm nyob lub zos no, nej nyob qhov twg tuaj na? Kuv niam wb nyob tom Xab Nyab os, tab sis peb twb los nyob qhov no tau ntev os. Tus muam, yog nej nyob tom Xab Nyab ces kuv tus npawg no wb twb nyob tom Xab Nyab tuaj thiab mas, wb tuaj yos ua si no thiab tuaj txog nej zos no, koj puas kam nrog tus npawg no tham lus ib pliag na? Tham, tham tau kawg, tab sis ntshe peb tsis zoo nkauj es koj tus me nyuam tsis nyiam xwb. Los li ntawd los peb twb tsis zoo nraug, ntshe tsam nej tsis nyiam xwb. Nej hais tsis zoo nraug kawg mas, es twb muaj ib tug nyiam nej. Es ob tug tij laug es neb tuaj es neb so qhov twg na? Los ntawd los tus muam, wb es nyuam qhuav tuaj txog no xwb, twb nrhiav tsis tau lawv ib chaw so thiab. Los ob tug tij laug, yog hais tias tsis tau muaj chaw so ces mus saib peb, mus so tom peb los tsis ua cas mas. Los li ntawd ces puas kam peb mus saib nej na? Npawg, cas kuv niam muab hauv muab saud, kuv niam mus dab tsi ne? Tus muam, sawv sawv ces nyob sab nraum no xwb los tau mas. Tus muam, es koj niam nej twb los nyob no tau tsawg xyoo los? Kuv niam wb twb los nyob tau 10 tawm xyoo no. Los li ntawd los, nej twb los nyob no tau 10 tawm xyoo es koj niam thiab koj txiv nkawd npe hu li cas thiab nkawd mus dab tsi na? Kuv twb tsis muaj txiv, txij thaum kuv loj hlob na kuv nrog kuv niam nyob xwb os. Los es koj tsis paub tias koj txiv npe hu li cas thiab los? Xyov as, kuv twb tsis paub yog, tab sis hnov kuv niam tias hu Tooj Khwb los xyov dab tsi Khwb no tsis nco qab thiab es. Es tus muam, nej nyob tom nroog Xais Nyab tuaj, nej lub zos hu li cas na? Xyov as, kuv twb tsis tau nug kuv niam thiab, xyov peb nyob lub zos hu cas. Li ntawd los tus muam, koj tsis paub thiab ces kav liam mas. Es yog nej lub zos no puas tshuav tej tus ntxhais yog lwm xeem no yog? Muaj thiab mas, tab sis lawv pes kawm ntawv tas, lawv kawm ntawv deb deb, lawv twb tsis tau los xav nrhiav mam los. Los li ntawd los tus muam, lawv tsis nyob los kav liam mas, wb twb tuaj nrog koj nyob ntev thiab ces wb mus ib chim zoj, yog koj tsis ua dab tsi no ces coj tus npawg mam rov qab tuaj nrog koj nyob. Li ntawd, seb mus ib chim seb puas muaj chaw so, tsis muaj ces los so ntawm peb no. Ces ib chim mam rov qab los dua. Ib chim mam rov qab los nrog koj nyob dua. Tais koj ev taw mus ua riam koj ev ib kawm taw hnyav luaj na. Es twb yog kuv ev kawm niag taw no mus muag na, es yog li koj puas pab kuv yuav? Ub, tais kuv yeej xav yuav kawg thiab tiam sis mas kuv tsis muaj nyiaj li thiab, koj txhob xav li cas, koj ev mus nrad seb puas muaj leej twg yuav na. Es kuv twb tsis paub mus muag qhov twg thiab no, ces koj txawm pab kuv yuav kom kuv tau ob peb kis nyiaj mus yuav mov noj mas. Tais, kuv yeej xav pab koj kawg mas tiam sis kuv tsis muaj nyiaj thiab ces koj txhob xav li cas, koj coj mus nug seb puas muaj leej twg pab koj yuav na. Yog tias koj ho tsis yuav no los kuv mam ho ev mus ncig seb puas muaj leej twg yuav. Li ntawd ces koj mam mus tais. Ub, niam tais, cas koj ev taws mus tsev koj ib khib nkaus na, nyam heev ua. Me tub, es twb yog kuv tsis muaj nyiaj yuav mov noj li, mov noj ho tag thiab, tsis paub mus khwv nyiaj li ces kuv thiaj tias yog li ces kuv ev qhov niag taws no mus muag seb puas tau peb phav los yuav mov noj no xwb os. Es niam tais, koj yuav muag ib khib ua li cas na? Es me tub, kuv kuj muag tsis kim thiab os, muag ib khib li no ces muag 20 phav xwb es yog koj ho muaj nyiaj no los koj kuj pab kuv yuav mas es kom kuv tau peb phav mus yuav mov noj xwb os. Es niam tais, kuv nyob deb deb tuaj thiab, txawm pab koj yuav los kuv twb tsis muaj chaw rauv thiab ces kuv muaj peb phav koj coj pais yuav mov noj, koj mam ev mus seb ntej seb lawv pab koj yuav. Es muab tsib xees no koj es koj coj mus yuav mov noj niam tais. Ua yau, koj twb tsis yuav kuv qhov taws ces kav liam kuv tsis yuav me tub. Txais mas txais, txais koj tau coj mus yuav mov noj. Kav liam es, koj tsis tau nyiaj siv thiab. Txais mas tais, txais tej no me me xwb, koj coj mus yuav mov noj, koj ev mus seb lawv puas pab koj yuav koj khib taws. Ua li os me tub, ces ua koj tsaug. Es me tub, es koj ho nyob qhov twg tuaj thiab os? Niam tais, twb yog kuv nyob es Xais Nyab tuaj na, kuv nyob Xais Nyab tuaj, kuv thiab kuv ib tug npawg wb tuaj ua si hauv nej zos no, wb nyuam qhuav tuaj tau peb hnub no xwb os. Me tub, es yog li koj niam thiab koj txiv ho hu li cas, nej ne ho yog xeem dab tsi thiab koj hu li cas no? Es thaum ub kuv twb nyob tod los thiab ne. Es niam tais, peb nyob pem zos Loob Pos na, kuv txiv yog tswv zos Vam Khwb Lauj. Ua los me tub, ces zoo mas es yog li ces no neb tuaj ntawm no es tsis muaj chaw so no ces mus so tom kuv los tau. Es niam tais, kuv tseem khuam me ntsis hauj lwm pem thiab kuv tseem mus pem kuv tus npawg pem thiab ces koj mus ntej ib pliag zoj, yog kuv vaj lawm ces kuv mam los nrhiav koj niam tais. Ua ntawd mas me tub, yog li ces mus ua si ib ntsis ho los na, es kuv tsev nyob ntawm puab lub ntawd tom ntej xwb os, ib ntsis tsis tau chaw so ces los so nram kuv na. Es ua tsaug koj tseem muab nyiaj rau kuv thiab me tub. Ua li os. Sab dhau lawm cas mus es cov niag taws no mus muag los yuav sab twb npaum li thiab. Cov niag taws no yuav los ib hnub no tsis pom los li ne. Nws pom nrhiav tau hauj lwm ua thiab los yog nws twb los nws twb tau lawm ne. Ua me tub, koj twb los los? Los mas niam tais, koj lub tsev yog lub no los? Yog mas me tub, kuv lub tsev yog lub no. Es los tsev os. Tab sis mas sov sov ces nyob sab nraum no xwb tau mas niam tais. Los tsev, ces zaum no mas me tub, yog li ces zaum no. Niam tais, es hnub ib kuv tus npawg twb tuaj thab pom koj, koj mus dab tsi na thiab koj muaj ib tug ntxhais as? Yog kawg mas me tub, kuv twb yog kuv muaj ib tug ntxhais kawg thiab os. Ntshe hnub ib neb tuaj es kuv mus hauj lwm li neb tsis pom kuv xwb os. Es niam tais, yog li koj tus ntxhais mus dab tsi na? Kuv los nrhiav kuv tus npawg, nws tag kis tuaj nrog koj tus ntxhais nyob na, ib hnub no tsis pom nws los, kuv tuaj nrhiav nws, wb twb tuaj tau ntev thiab, tsam wb yuav maj rov qab na, kuv tuaj nrhiav nws na. Es me tub, yog li no kuv ho mus muag taws lawm thiab kuv thiaj paub na. Es ntshe nws ho tuaj nws thaum twg lawm ntshe ob niag mus ua si lawm as. Yog li na, yog tias koj tos tau no los nyob tos ib pliag seb puas pom los mas, yog tias koj tos tsis tau no los ib me chim nkawd los koj mam ho rov tuaj los tau mas. Es niam tais, kuv tuaj ntev thiab ces kuv pais lawm ua ntej lawm, ib chim kuv tus npawg los no ces koj pab hais nws, nws mam lawv qab los no. Me tub, kuv tsis nco qab lawm, yog kuv twb noog koj los tsis tau noog ne, es ua koj npe ho hu li cas os? Es niam tais, kuv lub npe hu ua Xwm no. Es ntawd niam tais sib tham ntawd ntev thiab, tsam kuv maj mus tsev ces kuv mus lawm. Ua li os me tub, yog li ces mus koj ho tuaj nawb. Ntawd niam tais, ib pliag kuv tus npawg los ces koj pab hais ntawd rau nws os. Ua li os, ces mam mus koj. Cas tus me tub ntawd ho hais li ntawd ne, nws ho tias nws yog tswv zos tus tub no es cas ho tias lub npe hu ua Xwm thiab. Puas yog niam yau nkawd tus tub ne? Kav liam txhob xav ntau. Xwm, cas koj mus dob peb hnub no es koj txiv wb txhawb koj tas lawm, koj mus qhov twg koj tsis txhob los tsev na? Tiag, kuv txawm pais saum tus phooj ywg twb tsis tau los xwb niam. Es ua li txiv puas tau los na? Los mas, koj txiv twb los tab sis mas sov ntsa nyob nram luag kuj qaib nraud ho, twb los mus los mus ces los tsev mov noj. Ntawd mas ces sab sab ces kuv pais so. Ua li os.